patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. COVID-19, reminders from DOH. Tamang pag-ubo. Ang mga airborne viruses tulad ng COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Para maiwasan ang pagkalat ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang sakit, takpan ng buong bibig at ilong gamit ang panyo o tissue o gamitin ang manggas o loob ng siko kung uubo o babahing. Lumayo sa mga tao kung ikaw ay uubo o babahing. Huwag dumura kung saan-saan. Labhang maigi ang gamit na panyo at itapon sa basurahan ang mga nagamit na tissue. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangigan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkorman niyo. Nataingan din ng tutubo, awan problema ang progreso. Antayon mangidaodo, kapagbigyan na probinsya tayo. Matang sirmata, huwag na iban ang makaayo. Pataginayong palagalaso, ilongdor nga Ilocano. Huwag na bayan tayo. Naimbag nga bigat tayamin nga sangapada aldaw ti Huwebes sangapulo ket innem ti mabilang ti bulan ti Hulyo tawen 2020. Isang baymi manen kada kayo ti naindaklan nga programa Sirmata ni Ilocano pakangigan kadagiti kabarwanan nga damdamag iti pagilian kang runaan na iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Inta kami kadkadwaen iti laso iti maysang oras. Makadkadwa tayo nga agserbi ti biyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, ken kasama ten mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, overall supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, ken tuinmo ti biyang ni Ronald Domingo, kumabkablao kada kayo tinaimbag nga bigat sa amin nga sangapada sa dinuman na paset ti probinsya ti anyo, dagiti aga buybuyay ti FB Live tayo, kadagiti na dumang nasyon wenno pagpagilyam, ken kasama ten mabalinda kami pa nga ma-access iti Twitter account tayo, ti YouTube channel tayo, ken kasama ten iti live streaming tayo apong nga kakailyam. So kumablao kami kada kayo iti naimbag nga bigatyo amin nga sangapada. Kasangwanan dagiti papaulo, dagiti kang runaan ngentay mapagsalita ni tatanga bigat. Ken kasama ten paragalawat kadagiti reports, karaman to kadagiti live interviews tayo, intiaro den pangablaawen ti partner tayo. Yes, good morning partner.
Good morning kasamang Ronald ken syempre kariti amin nga mangdartarabay ti programa tayo sirmatan ni Ilocano. Iti nagan ti gobyerno probinsyal nga dadolwan iti nagaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idadolwan to officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal. Tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayanyo. At tinaruden nagiti papaulo digiti kangrunaan nga intay mapag-sasaritaan itatang bigat. Dagiti kangrunaan nga intay mapag-sasaritaan iti daytoy nga bigat iti Huwebes, Hulyo 16. Itjay iling Nueva Era ket dagiti tata in Lungalong iti Mayor Aldrin Garvida nga datay maipalawa dagiti mamulmulaan iti agbunga nga kay kayo gapu iti datay napinget nga kalikagom iti Mayor nga mangnayon kaditi pamastrekan ken kastameten dagiti pagbiyagan dagiti umili iti nadakamat nga lugar nga kasuporta kaditi programa ni Governor Matthew Marcos Manotok ken kastameten dagiti dadum mantupay nga ganwat nga ipatpatungpal tata iti agdama iti gobyerno munisipal ti iling Nueva Era iti intay to mapag-sasaritaan ken kastameten iti panaganayas iti programa tayo barbaring may kanda iti gundaway nga makaininuman ken ni sangguniang panlalawigan member Domingo Ambrosio, ti chairman iti Committee on Agriculture tapno intay met amwen no kasanon iti kasasaad iti Beneg, iti agrikultura, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kaya nitatangal daw Hulyo 16, intay tumeta amwen no anyan, iti status, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. At iti imunanagundaway, ket daritay weno idi kalman, naggundo datay panaka ipatungpal dati Modified General Community Quarantine, when dati MGCQ, nga maaday ti posibilidad na nga aga tultuloy dahito itatak at isuntoy tintay amwen ken ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos iti pakaseknan met iti status iti probinsya tayo nga Ilocos Norte no adda kadi dagiti maisiangkat nga panagbalbaliw mangrugi tatangal daw agingga iti Hulyo 31 wenno aga tultuloy dagiti datin nga maipat patungpal iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So dagiti kangrunaan nga intay mapag-sasaritaan ken syempre ipadanon tayo dagiti sumagmano nga schedule dati kadiwa ken dagiti daduman tupay nga banbanag nga intay mapag-saritaan iti panaganayas ti programa tayo sirmatan ni Ilocano pakairamanan dagiti dadumapay nga damdamag nga ipadanon dagiti kakadwa tayo iti Communications and Media Office kangrunaan na ken kasamang Rosita Macalipis ken syempre ni kasamang Frances Alegre manipuliti Vice Governor's Office ken barbaring dantupay ti may padanon nga report ni Station Manager Rod Sachan ken kasameten tatangal daw Huwebes tatay trivia ni Apong Glenn. Bueno, gagayam nga absat, digiti padaanan nyo iti programa tayo sirmatan ni Ilocano, ket inkamin taro den rugyanan nga iya padanon, digiti na iya sagana nga damdamag informasyon itatanga bigat, kalpasalain ka digiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211
wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan. Dagiti naayat, natulong nga agasawa, Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalus tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating darating, ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay. Naimbag nga damag, wen gagayem ken kabsat, addan di taili apaway Ilocos Norte, ti kabarwanan nga panganan, isodayta ti Leonardo's Restaurant. Ti Leonardo's Restaurant ket nalawa, nadalus, ken mapangnamnamaan dagiti putahe na, nga awan iti sabali, ken ramanan ti special a putahe na a native a manok. Ti Leonardo's Restaurant ket mabalinpay nga pangisangkatan iti nagdudumang okasyon, ken pangpamilya at talaga, gapwanan tanalaka dagiti magatang sadyay, ken mabalinyo nga ikompara iti sabali. No kayat mumet iti umina na, sindadaan pay ti Paway San Junes Travelers Inn, gapwanan tadda dagiti kwarto ang mabalinyo pay nga upaan iti nababa a presyo. Ti Leonardo's Restaurant ket masarakan iti National Highway along Paway Balacad Road, Barangay 2, San Roque, Paway, Ilocos Norte. Kukwa ken matmatunan ni Sigod a Konsehal ken Vice Mayor Larry Abundo. Leonardo's Restaurant. Intayon sa Jai. Leonardo's Restaurant. Leonardo's Restaurant. Agirbiro kay kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto a kasarsarita, Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home a kababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangegan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangegan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangegan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita atuyen ti angkor manyo. Okay
Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Sirma Tani Ilocano, dito pa lang istasyon tayo RPN Diesel Radio Ronda Batak. Okay, ti dahil tayo gundaway partner. Aldaw ti Huwebes trivia. Ti intay mangigan ken ni Apong Glenn itatang bigat. Okay, Apong Glenn, naimbag nga bigat mo. Ay pagkabigat mo kasamang Ronald, ken kasamang Irene, ken kadigitay bibuya ti Facebook Live. Para kadigitay agbibuya ya. I-trivia tayo itangal daw kaya't awan sa bali no diket ti magkunkuna nga dinaklisan ti Curimaw, Ilocos Norte. Anya ka di ti daklis. Ti daklis ket may isang wagas ti panagkalap nga makausar ti nakadakdakkel nga sigay wenno fishnet. Okay, di gije napadpadasan na tinat na padita Curimawen adda di gije no kuha nakaat adu nga tattao nga dakdaklis. Dita. No napadasan nyo ti nakidaklis nga nakigingindo yun ay nagasat kayo. Isunakit na ipang pangruna nga pagtrabahuan ti taga Curimaw. Isumet nga idi nagaramid dati na isang sangayan nga festival wano pesta, ti ilikit inawagan da nga dinaklisan festival. Ti pinagdaklis kit na isang sangayan nga pinagkalap gaputa dahil kit agkasapulan ti saan nga nasursurok nga 30 nga tao. 30 people uno adadupay nga tao ti kasapulan da deto. Dahil ti mangipakita ti panagmaymay siya weno tay kung kunada nga bayanihan ti taga Curimaw. Makita pa EJ fishnet nga ada na ipalawlaw nga plastic nga bote tapno saan nga lumned tay daklis. Ti pinagdaklis ket kasapulan na tay daklis nga mismo ket may baba EJ seabed wenno underwater tinasurok nga may isang oras. Sakbay nga may isang lad nga maguyod ti adu nga tattao aging gana nga makaala tinananay nga ikan tapno maguyod dito nga daklis. Ti patron ni Curimaw ket ni Nuestra Señora de la Paz when Our Lady of Peace and Safe Voyage nga kanayon nga mangtartarabay kadagiti manggalap no mapanda agkalap itjay tinga ti tao adda pay fluvial parade da wenno pinagprosesyon usar dagiti bangka wenno bilog iti baybay ti Curimaw no piyesta ti Curimaw no piyesta ti Irida. Dahil dinaklisan ket nabayag nga aramaten ti taga Curimaw nga pinagkalapen. Ken kaya damit nga ipatawid ka dagiti upuping ti ili wenno iti barong nga henerasyon nga mangalap. Isu nga adda kanayon dahil dinaklisan festival da tapno mangipalagip kada kwada dahil nabayag nga tradisyon nga indad bibyagen ken kanayon dagto nalaglagipin. Dahil sa ti trivia kita ngal daw dahil ni Apong Glenn sabi ko matanda na adalyo. Haraton ng bigat man para ka DJ horoscope niya pong Glenn. Okay. Kasamang Ronald, kasamang Irene. Bye-bye. Bye-bye. Okay, Thank bye-bye. you. Thank you very much. Ti Apong Glenn, dahil nga ro diti Estorya ti Dinaklisan Festival. Malipod pa lang dita ili ti Curimaw, Ilocos Norte. Nang itulo din iti oras tayon, alas 6:28. Okay, partner, iti dahil tayo kundawa, intaro din idano digiti sabsabali pa nga inta mapagasaritaan itatanga bigat kasama nang intan galawat kadagiti reports kan kasama ten kadagiti live interviews tayo itatanga bigat. Yes, kasamang Ronald kita yun nata nga mapagsaritaan deti panagtuloy deti COVID-19 recovery assistance kadagiti agtagikwa kadagiti sari store babaen iti kadiwa program iti gobyerno probinsyal ta intuno bigata kasamang Ronald ket dagiti tata beneficiaryo ket dagiti agtagikwa kadagiti sari stores iti syudad tayo dito syudad ti Batak. So dagiti tata beneficiaryo laglagi penyo into no bigaten dati tata panakaipaay iti tulong kada kayo. So masapol nga iti on time ken kasamiten sa paen nyo iti mapan tapno iti kastaket saan kayo mabayag nga agururay ta iti kaado dagiti beneficiaryo ket sigurado nga narigat no agdudupudop kayto nang runa ket masapol iti panakaipatungpal latta dati social distancing ket laglagi panyo dati panagusaryo iti face mask tama nga no saan kayo nga makaala kadagiti tata benepisyo nga para kada kayo mapagawid kayo nga dagos no awan iti face mask yo ken kasamiten laglagi panyo dati panangipatungpal yo iti social distancing dati panakaisayangkat na iti daytoy nga programa iti syudad ti Batak into no bigat ket mangrugi iti alas 7:30 iti bigat ket santay lang aming nga nadamag ken ni Ma'am Elma ni Mrs. Elma Gabriel ti mga dadolo iti
SME office when it is small medium enterprise office iti gobyerno provincial no adda dagiti na ito din nga oras nga padagawat iti tunggal beneficiaryo amangan ket tinod dati schedule dati schedule dati kadada iti syudad ti Batakin tunubig at kasamang Ronald ket manipod iti oras ti alas 7:30 iti bigata aga patingga iti alas 5 iti malem so mabalin nga napakamuan dagiti beneficiaryo kadagiti oras nga panagawat da iti benepisyo nga para kadakwada tapno iti kasta ket saan nga aga durupodop dagitoy iti mismo nga pakai sayangkatan dati COVID-19 recovery assistance nga para kaditi agtagikwa kaditi sari-sari store iti syudad ti Batak nga dagiti napagasatan nga agbalin nga beneficiaryo iti daytoy nga programa iti babaen ti Kadiwa kasamang Ronald. Okay, alawan na kasamang Irene, ket tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Iti daytoy nga gundaway. Alawan na gagayem ken kabsat kasama na intay ito nga roden ken ni Apo Bukal Domingo Ambrosio. Gagayem ken kabsat iya padanon mi palaing no sa dino kayo nga dumdumngeg itatta nga oras. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 6:31. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood na nga high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta na pintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadagiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Alawan gagayem ken nakakabsat tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano ket tuloy-tuloy itintay panagkakadwa panagadidinangga iti daytoy nga gundaway. Kaya intero din iti interview portion ti programa tayo gagayem ken kabsat kas nairakurak min iti mo nagundaway intay makininuman ti chairman ti Committee on Agriculture iti biyang ti Sangguniang na Panalwigan ani Bukal Domingo Ambrosio tapno kasakit intay kumusta no ana digitay kangrunaan tata nga maiapat patungpal iti biyang ti gobyerno provincial seknan pa lang iti beneg ti agrikultura tapag amutay meten ket nang rugin iti panagamtatalon iti probinsya tayong Ilocos Norte apong kakailan isot gapuna nga intay mga daw iti adado nga informasyon iti kabibiyangan ni Apo Bukal Domingo Ambrosio apong kakailyan ket intero din kainuman ni Suna itatanga bigat iti programa tayo Sirmata ni Ilocano kasamang Irene. Okay? Aday ti linya tayo ni Apo Bukal Domingo Ambrosio daytoy may sa kadagiti kaaktibuan ang miyembro iti pagpandayan lenteg iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Nabayag labasiten sir nga di da ka nakainuman ket nakagasgasat kami tata nga bigat inikka na kami ti gundaway makainuman da ka iti programa tayo Sirmata ni Ilocano dito estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Ngem kasangwanan man sir nga aga saludsod kami iti kabibiyangam tay man pangablaan mo kaniso amin nga agdingdingeg ken aga buybuya iti Facebook live tayo iti estasyon tayo kadwak dito ni kasamang Irene. Sir naimbag nga bigat mo. Nang bigat mo parang Ronald ken kastamot ken maring Irene ken ket kumalakablawan dagiti kaprobinsyan tayo iti probinsya ng Ilocos Norte iti naimbag nga bigat damin la sa lapada ken kas kareray iti init iti barong agpapa ket dediti mga pasimudaag nga sapay kuma pag nalayon nga nasalun at tayamin nga sa lapada. Sir, good morning. Sir, kasanon iti sitwasyon iti beneg iti agrikultura iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, sir. Nang tinagpaiswanon na makapadanag ta adrete dinito nga bagyo
iti naglabas ni Aldaw ket sila napigsa po natin iti ng kaasi na po Diyos nembag tanang tudlaeng iti parabor nga danom nga sangkabasit kunakta kaslahaan nga narmet iti pagtatalunan kadeti imbayakabak na nga todo iti naglabas nga Aldaw nang kinagpwestuhan na dati agtultuloy dati timesa nga concentration na po Gobernador Macho Marcos Manotok nga masapol nga matulungan di kita po agtaltalon iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Halang agtaltalon na po ay rin. And parang Ronald, mabigat din ng malagipyo 3 days or 4 days ago, 3 days ago, lugar, Duntal, Itilawag City, ket niya po Gobernador Macho Marcos Manotok ket nangipaay iti nakadadong abono nga mangtulong kadigiti mango growers iti pwesto niya po Carding Tolentino ket deti kakabsat ti mesa nga nindaklan nga tulong tanadya po Mariro amin nga umili wano dua nga syudad kan 20 ket may isang munisipyo adda iti dedi nga kanito tapno iti kasta nang rula kadigiti Mango Growers Association nga matulungan tapno iti kasta ket may kan iti kasla ayuda digiti nga agmulmula wano agpapabunga iti mangga ket dito apo ay rin ket agdangamin dito if I'm not mistaken kung ada siguro iti istorya ni Apo Carding kung di kaya mga mango growers ket after 20 years inatakan mo lang manan nga dito sakit iti mangga nga kurikul dito agnisip isang problema dama-damangam ko na ni Apo Gobernador hindi pa nagsarita na nga ang kagdandalag namnamahan nyo na niya itinapintas nga wagas nga may tulong iti provincial government ket itulong na kada kayo apo nga mango growers ko na ni Apo Governor Matt iso nga DJ iti may isang aktibidades iti agriculture nga idadulwan iti ngungutin tayo nga Governor Macho Marcos Manotok. Hintayo mo titi sa bali nga bangir, apo ay rin ka na parang Ronald. Ipalubos yun. Dito kagabsat kat agtultuloy dito programa iti gobyerno probinsya kat national government na bang tulong kadigita po na agtaltalo iti probinsya ng Ilocos Norte kan kinagpresyonan na madaman iti paraot. Kat hindi na dumabay kit din munisipyo tas iti dingras kagabsat dilakrisan digiti rot lang masapul manen iti abono so dito iti prospastar iti SDC ayan Pedro Carino kan Provincial Agricultural Office nga ayan Ma'am Norma Lagmay na masapul nga agtultuloy digiti ayuda nga abono digiti equipments kan dumapay malamin iti gapuna dito itimesa nga makatulong dahil kita po magtaltalon iti probinsya ng Ilocos Norte. Kan suglanak, gayam, Apo Irene, jay panag-distribute nga po Governor Matt, kadigite fertilizer, at dapay equipment, bumba, kada dumapay, na naitid, kadigiti mango growers. Iso nga, tayo ko na po talaga na nakakaktibo dito Gobernador tayo, awang pangisukatan, alamin ni Tigapuna, dito kinaubing na kina alitak na, uray parbangon, kasmutlaga na po Senator Amy Dinag, TETEX, talaga nga na maka-igna, lutan na nga may patungpal, digiti kalikagom na, nga pagsayatan, digiti kaprobinsyan, digiti probinsyan ng Ilocos Norte. Sir, nakunam tatay nga agasagsaganan ti SDC ken kasama ti Provincial Agriculture Office para iti panakaibunong dagiti tata abono ken daduma pay nga kasapulan dagiti Manalon. So addan ti schedule sir para iti panakaisangkat dati may sa kadagiti kang rodaan nga programa ni Governor iti ben dagiti agrikultura dati Capital Express sir.
Well, isuwarod nga aron sa dito schedule ng Capital Express kasi amo tayo nga kastingan iti panawon alahan pa nga aging ko na po nga kaprobinsyahan nga nasalumat tayo nga dito amo dito imapay nga COVID-19 na problema iti sa pasak intero nga lubong alagat tayo ko na uri na pigsat naturalism musikat captain na kat talagang agyabang kayo dito nga sakit kat di kita nga rugpadan nga nakapsot iti naturalism na isot kitkitan ni Apo Gobernador Macho kan dagiti kakadwa tayo agserserbi ti gobyerno nga masapol nga talangin tayo nalaing intayo kitaan dagiti social distancing kan dito palag aramat iti face mask tapos iti kastakot adda seguridad tayo kan dito palang bugo tayo iti ima tayo tapos haan nga makaakar detang sakit alatay kunak nga nagparparbulat basit iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga dito kakabsat talaga nga salsalwadan dagita po magtuturay o nagserserbi kada nagserserbi iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Sir, iti monitor mo kalpasan dati todo nga in sangbay dati Baguio iti probinsya tayong Ilocos Norte nakapangrugin nga nagtalon dagiti manalon kariti na duma-duma nga ili iti probinsya tayo sir nang nagro na iti maikadwa nga distrito talagang kaduan na pailang sir dati nakasadag iti todo iti maikadwa nga distrito sir. Well, pinagpesyonan nga tayo ko na hamot ko na yung ado. Dito todo nga imbuswak dito imay nga Bagyo nga at least addan dito pag sa daganda addan dito pagrugyanan da nga masapol is nga dito kung kuno ni Apo Gobernador Macho nga masapol da iti dito pagpadanom nga equipment iso nga dito kakabsat na Jack Mariro at dapay layon ngay ibulong to iti provincial government under the leadership of our governor Matt tapnaliti kastakit at nga masupusupan usto tayo ko na maapuay nga mangnamnamat tayo itudo kada gito yung tiyempo tapnaliti kastakit agbiag dagiti nairae po nagbiag dagiti mula dagiti po nagtaltanon iti probinsya ng Ilocos Norte. Sir, dami tayo sumagmanong saludsod when we follow up ni kasamang Ronald, sir. Okay, yes, good morning once again, sir. Sir, adda tayo iti linman ko na tayo. So, kasano ti monitor yo? Di kitay taraon, karon na iti supply, iti bagas, iti probinsya ti Ilocos Norte. Makaumanay nga tapay laing aga serbi, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, sir. Kinagpesonan na para kada tinutib yang makaanay tangan ni Tigapula no Jack Marino kon Jack Sobraan Tiag Sarita basar iti report ni Apo Edwin Carino Jess ang gunyang palalawigan iti pinayabam ni Ma'am Norma Lagmay adu digiti ani tayo iti naglabas tanapintas iti ani iti ng tilaing problema iti dete panaggatang tayo iti irik nga maagbalin nga bagas tangan nili Tigapuna tikayat ti probinsya mo't katsaan nga madiharan dito po agtaltalon iso nga proper coordination kung na din Apo Edwin Carino kay ni Ma'am Norma Lagmay tapnaliti kastak mabiyag dito po agtaltalon iti probinsya ng Ilocos Norte hantay agdandalag kakabsat bagas tibagsaritaan kunirik ado iti probinsyang Ilocos Norte. Ngayon tila ang problema data, dito ay makwantaan nga gatangan, dagiti irik, muna iti probinsya, ado dagiti middleman, nga agirwar iti agatang, iti probinsya tayo, nga tayo ko na nga makontrol matkit di. Ado pa yung NFA, sigon iti report, supplyan na iti probinsya ng Ilocos Norte sapo-sapo tayo lang kaya tinatag mumula tayo manan tayo manan padakil tayo manan iti irik sa tinto man talagaanin at ganito manan
iti nakasagana nga taraon iti probinsya ng Ilocos Norte. Kalkararan tilapit kinapod Diyos nga saan nga dumdumten ti mangperdi kadigiti muna tayo nga pagay tapno iti kastakit at nga sufisyente iti taraon tayo iti probinsya ng Ilocos Norte. Sir, no, dapat digitay kalikagumam, nga ipadanon ka digitay tata kaprobinsyaan tayo, nga saan mi nga nadamag, sir, alay mo dito nga gundaway, sir. Well, kinagpresyonan natin kung na tultuloy iti suporta iti provincial government. Okay, gori ka. Medyo naputol dito linya tayo kani Apo Bukal Domingo Ambrosio agore ka kat isun sa mo tinaglubatan na partner madimit makontak DJ number nang ala ipadas ta barbaring may pay, okay? Okay, sir, anay puto lang dito linya tayo sa itultuloy mo, sir. Well, Apo parang Ronald ituloy ko kadi hanggang dandala po nga probinsyan tayo ta babaan iti liderato na Apo Governor Macho Marcos Manotok katagtultuloy digiti narugyan nga programa iti gobyerno probinsya para kadigita po agtaltalong kang kaprobinsyante iti probinsya ng Ilocos Norte. Digit kitaon pa ni Apo Gobernador ang agriculture turismo kakabsat iso iti maysa ladakkel na pamastrakan iti probinsya ng Ilocos Norte. Iso nga nuko mamabalin kung nanapaitit di kasla normal kanukuman iti pasamak ito kita nangalaing dito ko na tayo hangkay umat yung mapigilan digiti agsangpet lapa probinsyan tayo gapo iti sa baling lugar ke digiti talagang matestinda ken may kanit importansya na kakwada tapno iti kastagat saan nga makaakar nga daman kas pagarigan at positibo iti COVID. Ito nga tekulak agan tayo, let us stay safe, let us wear our face mask, agbugo tayo, social distancing. Apo kasamang Ronald, kan kanayon ni pagbagati ng mutibyan, damuyo kakapsat nga binyam mo, masapulay padanon nyo, tapno ni tikas na pagbibinmuligan kayo, nang runa iti pagsayatan, iti probinsya ng Ilocos Norte. Kan kanayon ni pagbaga ni Bukal Domingo Ambrosio, kada kaya po nga kaprobinsyaan, sa puso ko'y iingatan ko kayo hanggang sa dulo ng walang hanggan. Okay, thank you very much, sir. Okay, alam na, DJ Gagayam Karabsat ni Apo Bukal Domingo Ambrosio. Radyo Ronda News Exclusive. Alamen, kung kuntakan ta kani Apo Vice Governor ren kasamang Irene. Aga shout out tabiit. Kaya baka mamunan tanto ti oras. Okay, mabandi mo lang nga kontakin ni Vice Gov. Tapos ni kasakit makainuman tanton. Kablaon taman ni Sir Ronald Saludares dita Hawaii. Ni manang tayong Carmelita Kilingkin aliado dita Hawaii. Si Dr. Barry Lohani Beras Tamayo. Kung na good morning po, take extra care. Kung na good morning po, sir and ma'am. Kastamet kariti agbuibuya, ken agdingdingig ti programa tayo. Kung na ni pagkain tayo ng lovely DJ Lombo. Good morning, Ma'am Irene and Sir Ronald watching from Kuwait. Kung na ni Nora Pulido. Kastamet tayo ni F. Bragas Balisakan, ken ni Ninong Teddy Rosqueta. Manipod dita Ilitidingras, Ilocos Norte. Alamen, gagayem kaya na kakabsat, ket aday ti linya tayon ti nakagagaget nakaaktibo ang Vice Governor tayo iti probinsya tayo kay Ilocos Norte ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos kagayan ken kapsat kablaan tayo pa ni Mrs. Con may Ron Duen Domingo madamamit ti panagabuy-buya at nabigat iti programa tayo Sir Matani Locano kasama tayo ni paring Rodnel Felix ni Manong Jesse Gascon ken ni pagkain tayo nga Julius Edrada Malvar ken ni ako Bukal Domingo Ambrosio. Okay, kaya kasama tayo ni Sergeant Jimmy Castillo. Thank you very much. Kaliti layat nga aga dingdingeg ken aga buibuya ti Facebook live kayo gagayen ken pagsat kasama tayo. Good morning everyone. Kuna ni Jane Umadak. Kablaan tayo pa ni kumpad Edward Apari. Naimbag nga oras, naimbag yung kay panagdingdingeg.
Okay, iti dahil tayo gundaway gagayam kay nakabsat at dahil iti linya tayon ang ating mahal na Vice-Gobernador si Ma'am Cecilia Araneta Marcos. Okay, kasamang Irene. Yes, kasama nga Ronald. So, magandang umaga po ma'am. Talagang napakaswerte po namin ngayon at nasa linya na naman po kayo ma'am. Ma'am, July 16 na po, kumusta na po yung status po ng ating lalawigan ma'am? Well, first, naimbag a bigat to everyone and for now, ang status natin is modified MGCQ pa rin. Yeah, so but ang classification, meron pa rin classification yan, medium risk po tayo. So medyo na-elevate na rin po tayo para we are going to be a little bit more, how can you call it? We will still continue with the same protocols, lalo na po sa mga borders natin. Pero within the province, nakakapag-ano na po tayo ng konti. As a matter of fact, kagabi, sabi po ni Governor na ang curfew natin will be 10 to 4 na lang. Instead of, and that's every day na. Dati kasi 10 to 4 ang weekends lang. Oo, ma'am. Ngayon, 10 to 4 na po ang curfew natin. So every day na po also yan. help perk up our economy. Kasi right now, basically, ang focus of attention ni Gov right now is also to help perk up our economy. So, which is good kasi more or less, I have to congratulate our Governor Matthew Marcos Manotoc, kasi po, maganda po ang liderato niya. Talagang he was able to gather people together to work for this, especially our volunteer doctors po, at ang ating mga provincial health officers, and he was able to really get a good team together to be able to monitor all these how do you call it? To monitor all the protocols in the borders and throughout the province. So I really would like to congratulate him. Magaling po ang ating gobernador. Talagang even in his views, may wisdom po siya sa kanyang mga decisions. So right now, ang focus niya is to also be able to perk up our economy. So marami po tayong mga programa sa small and medium-sized businesses, and the provincial government will start really focusing on those things. Ako rin po, I have been able to get in with some people. Nag-experiment po kami nung isang araw na gumawa ng parang merkato, parang tiyanggit po. We started po sa Pagod Food, and maganda po naman yung turnout. So we will try to bring it to the next town, which is Bangi naman. So my windmill, so those who are interested, they can also just come. They will have to enlist, mag-enlist sila para pwede sila mag-participate doon po sa sa Bangi Windmill sa may Cafe Lalyabe. Sa Saturday po ang magsa-start. And then little by little we are looking for different areas. We are targeting na magkaroon ng merkato din sa may Paway in August. So little by little, may mga vendors din po kasi na are taking advantage of this how do you call setup. So every week po yan Vice Gov? Well, mga every 2 weeks pa, ganun. Every 2 weeks po ang mga plano namin para makapag-gather ng mga tao pa rin. Ma'am, maliban po sa curfew, wala na pong ibang nabago sa setup po ng ating lalawigan po, ma'am? Right now, siguro within the next 2 weeks, magkakaroon po siya ng mga more guidelines at maglalabas po siya ng EO kasi gagawin niyang pakonti-konti din. Although we are perking up our economy, we are in a medium risk, pakonti-konti po tayong
magbubukas. So, await na lang the further announcement from our governor. Ma'am, Sabi niya, right now, status quo pa rin, pero within the next 2 weeks, magkakaroon ng iba-ibang movement na. Okay, ma'am. Ma'am, napag-alaman po namin, ma'am, na may dadaluhan po kayong activity ngayong umaga po, ma'am. Pwede pong malaman yung detalye po, ma'am? Ito po is for our scholars sa PGIN. Every year naman po nagbibigay po tayo ng mga stipends sa mga scholars natin. And so that is the activity that I'm going to the Centennial this morning, to distribute the stipends for our scholars. And to prepare them also kasi as far as we're concerned, ang pagkasabi po kasi ng DepEd na classes will have to start in August. So I think August 24 nga, if I'm not mistaken. So we have to be prepared kung paano yung mode na gagawin. Ang alam ko blended system po yung gagawin natin. Meron pong modular, meron pong naka-blend in din ang sa internet na mga online classes and all that. So we are trying to see what would be the best way to do it. The DepEd has already been quite active. Even our education consultant, si Sir Danny Dakiwag, he's on top of it. So we are working closely with all the DepEd heads to be able to get this going. Kasi nga, ang tagal na rin naka-tenure yung mga estudyante natin. So we have to keep them busy as well. Ma'am, may mga katanungan o i-follow up din si kasamang Ronald po sa inyo, ma'am. Okay. Yes, good morning po, Ronald. Yes, good morning din po, ma'am. Ma'am, napapansin natin at base sa report sa PNP Badok Ilocos Norte ay walang tigilan ang pagdagsa o yung sidaratingan yung mga returning residents natin. Yung mga quarantine facility natin dito sa probinsya. So kayang-kaya pa rin po ba tong mga returning residents natin po, ma'am? Well, so far, yung team kasi natin sa borders, talagang they are keeping tabs kung ilan-ilan po yung dumadating. And totoo nga, marami pong dumadating. Pero ang magkagandahan sa protocol kasi is that from the borders, dinediretso po sila sa quarantine facilities, which are somehow getting to be full na rin. Pero nagkakaroon kasi ng cycle, di ba? 14 days. Yung iba kasi, kapag may mga health certificate na sa Manila, nagte-10 days dito, tapos 4 days pwede na rin po sila sa home, sa bahay nila, na monitor pa rin sila. But it's true na medyo nag-fill up na po yung ating mga quarantine facilities, but so far, kaya pa rin po. Kaya natin. Kaya tayo. Okay, ma'am. Ma'am, kung may mga nais ka pang ipaalam sa ating mga kababayan po, ma'am, ito na po ang iyong time po, ma'am. Well, first of all, I really would like to congratulate everyone, even our citizenry. Kasi we could not do this without your cooperation, without your help as well. And I am very proud to say na ang ating mga kaindiyan, kaya tayo nagsasucceed sa ganito kasi disiplinado po ang ating mga kaindiyan as opposed to other provinces. No? So I'm so proud of our kaindiyan. Now, I still want to continue on to ask for your patience and for your cooperation and for the discipline. No? Kasi hindi pa tayo tapos, this isn't over. It will be with us for a while, so I think we will really have to be adjusting to the new normal. So, pakonti-konti po, and thank you po sa lahat na everyone is cooperating. I mean, of course, meron din po mga pasaway, pero konti compared, konti lang yon. So, ang namin is really, please continue to
please continue to cooperate with the guidelines of our beloved governor. Thank you po. Okay, maraming salamat po, ma'am. Thank you to Irene and Ronald. Goodbye. Okay, thank you din po, ma'am. Okay, alawan gagayam kabsat da jero den ti panakininuman mi kani Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Alawan gagayam ka na kakabsat, alakit digitay kakadwa tayo, dispensarin nyo tahang dakay nga mapastreken. Gapanan ta talaga nga aga subsobra manen ti oras sa gagayam ka na kakabsat. Okay, keta... Ken datay in karikidikal man kasamang Ronald nga pangeg tay tatangal daw, ken may sa karikitay na i-headline ta dati panakininuman kadwak digitay kamkaming iti media kasamang Ronald ken ni Mayor Aldrin Garvida ket intuno bigat laengen kasamang Ronald. Okay, ag shout out tang Roden kablaon tay man ni Manong Arnold Tolentino dita Hawaii, kasama tan kablaon tay pay ni manang tayo nga FJ Bragas sa Balisakan manipod dita Singapore ni Jane Umadak. Good morning everyone, kuna na toy. Good morning Ma'am Irene and Sir Ronald watching from Kuwait. Kuna ni pagam tayo nga Nora Pulido, kasama tan good morning Sir and Ma'am, kuna ni Lovely DJ Lombo. Ken kasama tan good morning po Sir and Ma'am, kasama kadagiti agbuybuya ken agdingdingeg ti programa tayo kuna na toy ni Ma'am Regina Salvador dita da Barangay Baresbes, Dingra, Ilocos Norte. Ken good morning po, take extra care kuna ni Dr. Marilo Hani Beras Tamayo dita Barangay Riweng, Lawag City. Ken kablante pa ni Ninong Teddy Rosqueta. Okay, Ken kasama ten ken ni Francisco Teacher Lab Primero ni Faraida de los Santos Agabatnan. Abagatnan. Wen Agabatnan. Aba Gatnan. Apo na yan. Tatakla makakuhamin kasta nga apelyado when binalibaliktad na nga tamanin. Tapelyado na. Okay, partner. Di kita'y met kablawa mon. Go ahead. Yes, kasamang Ronald. Di kita'y dumapay nga hantang nga nadakamat ka kasamang Ronald. Isudal taminen nga agabuybuya. Kan kanayon iti programa tayo sirmata ni Ilocano. Ket sapay la kumata itultuloy da ken kasamiten i-share da kita'y papagayam ken kasamiten di kita'y mamuda. Kasamang Ronald tapno iti kasta kita sanda nga paudi kaditay damdamag iti probinsya tayong Ilocos Norte tarumbeng lay nga maamuan dagitay kaprobinsyaan dayong anya dagitay mararamid iti bukod tayong probinsya nang runa kaditay agna ni Ed wenno adda iti sabali nga pagilyan kasamang Ronald. Okay, aduda pay gayam dito ikablaon tay pay ni Ma'am Force Bitin dita pasukin kang kadingag dingdingeg ni Mr. Akopan Kibin manipo dita pagilyan na Korea ni manang tayong Bel Perdido tapek langgaman dita Paway, Ilocos Norte ni compadre Edward A. Apari ni Leonard Antulin kasamiten kablaawan taypay ni Arlene Agaran kasamiten ken ni Ninang Imelda Gitap Malabed kani kasin Jonathan Domingo kumusta kay met dita Barangay Lagi sa Ilawag City ni Mr. Ronald Baldris agbuybuya kasamiten ken ni manang tayo nga Virgie Francia kasamatan ken ni compadre Elvis Panabang ken ni Julius Edrada Malbar. Okay, thank you very much. Kasamatan ken ni paring Jeff Cabias ken ni Mami Felicitas Cabias na imbaging kay panagdingdingay ken ni compadre Chofilo Vicente ken ni compadre Rogelio Baldonado ken kasamatan ni manang Carmelita Kilinkin Aliado. Okay. Partner, pumakada taro dan? Yes, partner. So, iti naganti gobyerno probinsyal ng idadoluan ni Governor Matthew Marcos Panotok, ti Communications and Media Office, idadoluan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, tuy pagay miyong agyaman iti panang tartarabayo iti programa, sirmata ni Ilocano, Irene Ringor. Ken pagyamanan ta ni Apong Glenn, iti panangi sangbay na ti trivia tayo tatangal daw ni Apo Bukal Domingo Ambrosio kini Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Iti Technical Department ni Engineer Mark Tuliao, Supervision ken Direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, kasama tan ng kitkita ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken toy numuti biyang ni Ronald Domingo, mangibat pa di tayong bagadamag na imbag nga bigat tay amin nga sangapada kasirmata. Babay na po!
Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 7:05. Savet approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan,